Amigas, amigos, ¿cómo están ustedes? Mucho gusto saludarles en un programa más de nuestra serie de las añoranzas del Canal 11. Por cierto, muchas gracias a las personas que han tenido la gentileza de dirigirse al servidor o al mismo canal, de personas que dicen que les agrada el programa, y más a papá, y más a mamá y abuelita, claro, sobre todo, y no nos enoja. Ya hay uno que otro que nos menciona algunas cosas muy en su derecho. Y están muy, muy, ¿cómo diría yo? Para decirlo con vanidad, son pocas las personas en quienes despertamos molestia. Pocas, en realidad pocas. Pero sí, no deja de haberlas, ¿verdad? Como, no, como monedita, en toda democracia. Hay departamento de quejas. De claro. Y no ustedes soy monedita quejese. De oro. Muy bien. Bueno, dicho eso, me da mucho gusto hoy presentarles a ustedes a tres extraordinarias voces. El chiste es, dice, oye, papá, yo quiero ser yo quiero cantar rock. No, pero tienes que estudiar música. No, si lo que yo quiero es cantar rock, no ser cantante. son cosas estrictamente diferentes, ¿verdad? Entre hacer un show y un espectáculo, sí, y cantar. Eso, y más que yo lo sé, pues digo, yo nunca he sido cantante. Y algunas veces se me ha permitido, gracias a mi insistencia, cantar, pero en fin. Bueno, luego, cuando yo canto, automáticamente los aparatos modernos, ya dotados de una sensibilidad extraordinaria, cuando yo canto, le ponen fallas de origen. Marca error. Deficiencias en la red. Bueno, no. Sí, no, eso sí le ponen allá, mis queridos paisanos, le ponen cuando canto, fallas de origen. De todas maneras, gracias. Ana Luisa Méndez es una cantante paisana de por allá, extraordinariamente dotada de una voz excepcional, como va a demostrarlo, y que, pues, para gloria de todos nosotros, está en la Ópera Nacional, viaja internacionalmente, pero yo le digo, oye, canta aquí para la raza, ¿no? Y para la raza de bronce, y lo acepta muy bien. A ella, muchas gracias, Ana Luisa, eres muy gentil. Ana Luisa Méndez. Después, junto a mí está una personalidad grande del espectáculo y que desde luego, y que el recuerdo de su padre nos llena de contento, de alegría y de un México pasado. Dicen que no, pero sí, que sí era mejor y muy ingenuo y bello. Está con nosotros Irma Infante. Irma, gracias. Mucho gusto, gracias, Irma. Igualmente, con el recuerdo, y nos trae una sorpresa muy grata para esta noche, según lo pienso musicalmente. Y la voz de Fabiola, que también anda por el mundo también cantando las canciones mexicanas, y anda, claro, por Europa, Italia, y no sé dónde. Italia, España, bueno, Italia, vivo en Roma. Pero a ti no te mandaron de embajador a Italia. No. Porque ¿dónde oí que mandaron a alguien? No, soy tú eres normal. No eres yo soy normal. Por favor, Ana Luisa Méndez, la orquesta de Paco Barrón, que nos dice Celosa. Valses sudamericanos. No sé por qué dices que has visto en mis ojos que estaba llorando de celos por ti. Por más que me veas a veces llorando, no creas que siento el amor que perdí. La prueba bien clara esta tarde has tenido, pasaste con otra por verme sufrir. Y en vez de enojarme como tú has creído, di vuelta la cara y me puse a reír. Si lloro, no creas que es por tu cariño que ya lo he perdido. No vale la pena derramar mis lágrimas por un amor. Ya lloré bastante cuando imaginaba que me olvidaría. Nunca te he querido para que negarlo, no quiero tu amor. Pero sí me acuerdo de aquellos momentos en que me decías que me amabas mucho con todas las fuerzas de tu corazón. Pero no te creas que he sido tan tonta que has vencido mi alma. Nunca te he querido para que negarlo, no quiero tu amor.
por tu cariño que ya lo he perdido. No vale la pena derramar mis lágrimas por un amor. Ya lloré bastante cuando imaginaba que me olvidarías. Nunca te he querido, ¿para qué negarlo? No quiero tu amor. Pero sí me acuerdo de aquellos momentos en que me decías que me amabas mucho con todas las fuerzas de tu corazón. Pero no te creas que he sido tan tonta que has vencido mi alma. Nunca te he querido, ¿para qué negarlo? No quiero tu amor. Oh, bravo, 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 Annalisa. Muy bien, siéntese, señora. Y llegó una época en la cual tuvimos una dulce invasión. Creo que ya lo he dicho, pero pues finalmente uno se repite como si fuera un discurso que ya trae hoy preparado y todo. Pero de todas maneras, sí, estos valses que hoy dedicamos el programa a los valses de Sudamérica, llegó una época, yo creo que debe haber sido, ustedes no están para saberlo ni yo para contarlo, pero allá por 1950... en el cual todo México cantó música sudamericana y particularmente de valses. Y estos valses tenían varias características. Primero, que para nosotros el vals era conocido. México fue un gran productor de vals en principio de siglo, y aún los grandes compositores, y ahí ya vamos a hacer un programa dedicado a los valses mexicanos de aquella época. Pero estos valses sudamericanos trajeron ciertas novedades, una letra compleja, poética, y desde luego el ritmo muy movido con reminiscencias de música sudamericana. Por eso la presencia de nuestro querido virtuoso del arpa, Celso Duarte. Ódiame. ¿Recuerdan ustedes Ódiame? Lo dice muy propiamente Fabi. Adelante, Fabi. Gracias, pues. Ódiame por piedad, yo te lo pido. Ódiame sin medida ni clemencia. Odio quiero más que indiferencia. Porque el rencor quiere menos que el olvido. Ódiame por piedad, yo te lo pido. Ódiame sin medida ni clemencia. Odio quiero más que indiferencia. Porque el rencor quiere menos que el olvido. Si tú me odias, quedaré yo convencida de que me amaste, mi bien, con insistencia. Pero ten presente, de acuerdo a la experiencia, que tan solo se odia lo querido. Vale más tu niño y orgullosa, o vale más tu débil ganadura. Piensa que en el fondo de la fosa llevaremos la misma vestidura. Que vale más tu niño y orgullosa, o vale más tu débil ganadura. Piensa que en el fondo de la fosa llevaremos la misma vestidura. Si tú me odias, quedaré yo convencida de que me amaste, mi bien, con insistencia. Pero ten presente, de acuerdo a la experiencia, que tan solo se odia lo que di. Bravo, Fabi, muy bien. Fíjense ustedes que ayer estaban platicando para hacer
de los 8 días que llevamos ensayando todo el programa, ¿verdad? Claro. Que, desveladas que nos ponemos. Y le digo, Irma, dice, oye, ¿te acuerdas de aquel vals? Y para mí significa mucho. Pues era un vals que yo debo haber escuchado, yo no sé si por tu papá, pero yo me acuerdo, debe haber sido allá al entrar a la secundaria, cuando era una versión tan delicada, tan sutil, y que desde aquella época no la usabas, de 60 años, que no puede ser el vals del que hablo. Sí. ¿Tiene más años? Sí, yo creo que más. ¿Tu papá lo cantó en qué año? En los 40. ¿Por los 40? Lo grabó en los 40. Ah, no, con razón, no, pues entonces sí. Yo lo debo de haber oído por aquella época. Sí. Entonces se me quedó porque tenía una gran delicadeza. Cuéntanos la historia, ¿en alguna película? No, no, la cuestión fue que esa fue de las primeras canciones que el maestro Manuel Esperón, claro, le ensayó, porque él cuando quería... No es de Esperón, ¿verdad? No es de Esperón. Pero él quería cantar como Jorge Negrete. Claro. Entonces el maestro Esperón le dijo, a ver, cálmate. Jorge tiene escuela, tiene un instrumento maravilloso, entonces tú cántales querido, cántales bonito, cántales al oído. Claro. Y entonces empezó a montar ese tipo de cosas, de valsecitos, cosas más suaves, ¿no? Más. Pero este es delicadísimo, es muy fino. Pero fue de las primeras grabaciones de papá. Y esas son las primeras que yo me acuerdo. Sí, y si fue por el 40, ya estaba yo en épocas de acordarme de esas melodías. Claro. ¿Recuerdan ustedes? Usted no, usted es chau. Pero la abuela se acuerda. Y el abuelo. A ver si están por ahí. Y luego me lo... dicen ahí en el Twitter, ellos no, porque no les gusta. Bueno, yo soy abuelo y tengo Twitter, ¿eh? Claro, ¿eh? O sea, el abuelo Yeye. ¿Eh? Pero, pero a ver cómo nos damos cuenta, la delicadeza, la elegancia de este vals que escuchamos allá por aquella mitad del siglo pasado y que interpretó Pedro Infante y que es mañana, y hoy lo interpreta su con hija. Mucho gusto. Adelante. Infante, bravo. Labios digan para que regreses amándome más. Y regresarás. Entonces, solo una palabra. Que mis labios digan para que regreses amándome más.
había sido. Conmigo a las horas evocaré ese idilio de mis azules horas. Cuando tú te hayas ido, me envolverán las sombras. Penumbra vaga de la pequeña alcoba, donde una tibia tarde te acariciabas toda. Ay, me buscarán mis brazos, te besarán mi boca y aspirar en el aire aquel olor a rosa. Cuando tú te hayas ido, me envolverán las sombras. Y en la penumbra vaga de la pequeña alcoba, donde una tibia tarde acariciabas toda. Ay, me buscarán mis brazos, te besarán mi boca y aspiraré en el aire aquel olor a rosas. Cuando tú te hayas ido, la sombra. Bravo, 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 bravo. ¿Qué esta poesía es de Rosario Sansores, sabías sí. tú? Sí, ¿verdad? Sí, es de... Sí, yo me acuerdo porque Monsiváis como... Rosario tenía una literatura un poco hecha para un poco comercial, sí, para venderse en la televisión. Pero Monsiváis, como era muy, muy su amiga, yo creo. Entonces le hablaban de Rosario Sansores y decía, no, después de que escribió Sombras no se puede decir nada de ella. Y está, era muy buen argumento porque en realidad la canción es muy bella, muy poética. Y y fue muy popular. Sí, sí. Y ahí está, popular. Y perdura. Y perdura. Sí, de generación. Pero sí debe tener sus 40, 50 años, desde luego. Por eso ya es nostálgica. Sí. Y es una especie de vals muy especial. Sí. Un vals un poco bailadito de allá. Pasillo. ¿Cómo se llama? Pasillo. Pasillo, que tiene su ecuatoriano. Base, según lo dicen ellos en el vals. Otro de los hermosos valses sudamericanos que llegó fue Pequeña. ¿Tú te acuerdas de este vals? ¿Cómo no me voy a acordar? Me lo cantaba mi mamá. ¿Te acuerdas? Es decir, ¿lo recuerdas de niña? Lo recuerdo de niña porque cuando yo era chica mi mamá grabó este vals. Ella hizo una trayectoria muy bonita de muchos discos con música y valses sudamericanos, peruanos. Y este era uno de ellos. Y este era uno de ellos, claro, este es un vals argentino. Y me la cantaba de niña, de chiquita, y la recuerdo, se las canté a mis hijos, ahora a mis nietos, entonces... Y así sucesivamente. Y así nos seguimos. Y usted la va a recordar. Y ya va a ver. Donde el río se queda y la luna se va, donde nadie ha llegado ni puede llegar, donde juegan contigo los lirios en flor, tengo un nido de plumas.
tienes los ojos bañados de luz y las manos mojadas de tanta inquietud con las alas de mi fantasía. He vuelto a los días de mi juventud. Pequeña, te digo pequeña, te llamo pequeña con toda mi luz. Mis sueños que tanto te sueñan, te llaman pequeña con esta canción. Sabe la luna, la dulce fortuna de amar como yo. Mis sueños que tanto te sueñan, te llaman pequeña. Gracias, Irma. Ay, muchas gracias. Ay, me puse chinita, no, chinita. Es que todos hemos tenido, no todos hemos tenido una nieta, ¿no? Pero la niña y todo eso es pequeña, te llaman pequeña. Ay, es sí. Una melodía, un vals no, lento, muy bello. Precioso, ¿eh? Muchas gracias. Muy bello. Y en aquella época, como les decía a ustedes, todos empezamos a cantar. Y llegaron unos valses peruanos hermosísimos. Uno de ellos que nos va a hacer el honor de... interpretar para todo el público de Añoranzas, la soprano Ana Luisa Méndez, que nos dice La Nube Gris. Adelante, maestra, por favor, si usted es tan amable. Me alejo de ti es porque he comprendido que soy la nube gris que nubla tu camino. Me voy para dejar que cambie tu destino, que seas muy feliz mientras yo busco olvido. Si me alejo de ti es porque he comprendido que soy la nube gris que nubla tu camino. Me voy para dejar que cambie tu destino, que seas muy feliz mientras yo busco olvido. Y otra vez volveré a ser el errante trovador que va en busca del amor de otra mujer. Se perdió el celaje azul donde brillaba la ilusión. Vuelve la desolación de voz y luz, y otra vez volveré a ser el errante trovador que va en busca del amor de otra mujer. Se perdió el celaje azul donde brillaba la ilusión. Vuelve la desolación de voz y luz. Si me alejo de ti es porque
feliz, aunque mi amor se muera. Me voy para dejar mis sueños tan queridos. Me voy con el pesar de no ser comprendido. Si me alejo de ti, es porque yo quisiera que seas muy feliz, aunque mi amor se muera. Me voy para dejar mis sueños tan queridos. Me voy con el pesar de no ser comprendido. El celaje azul donde brillaba la ilusión. Vuelve la desolación, vivo sin luz, y otra vez volveré a ser el errante trovador que me busca del amor de otra mujer. Se perdió el celaje azul donde brillaba la ilusión. Bravo, bravo, bravo. Amarraditos los dos, espuma y terciopelo. Yo con un recrujir de almidón y tú serio y altanero. La gente nos mira con envidia por la calle. Murmuran los vecinos, los amigos y el alcalde. Dicen que no se estila ya más ni mi peinetón ni mi pasador. Dicen que no se estila ya más ni mi medallón ni tu cinturón. Yo sé que sí se estilan tus ojazos y mi orgullo cuando voy de tu brazo bajo el cielo y sin apuro. Nos espera nuestro cochero frente a la iglesia mayor. A trotecito lento recorremos el paseo. Tú saludas tocando el ala de tu sombrero mejor. Y yo agito con donaire mi pañuelo. Yo sé que no se estila. Yo sé que no se estila. Que te pongas para cenar jazmines en el ojal. Desde luego parece un juego, pero no hay nada mejor que ser un señor de aquellos que fueron mis abuelos. ¡Hiya! Nos espera nuestro cochero frente a la iglesia mayor. A trotecito lento recorremos el paseo. Tú saludas tocando el ala de tu sombrero mejor. Y yo agito con donaire mi pañuelo. Dicen que no se estila. Yo sé que no se estila. Que te pongas para cenar jazmines en el ojal. Desde luego parece un juego, pero no hay nada mejor que ser un señor de aquellos que fueron mis abuelos. Bravo, hijo, muy bien. Gracias. Estamos inaugurando en esta ocasión sistema de canto. Le digo, no les vaya a fallar. En el programa de valses, este vals, que para mí tiene su significado, pues nadie lo conocía. Entonces queda inaugurado, pues, el hecho de cantar de una manera informativa. Yo canto y les informo cómo era. Porque ustedes nomás nadie dio una por la simple y sencilla razón de que ellas nacieron 40 años después de esto. Pero vivía yo, lo voy a contar, porque si no, no me quedo a gusto. En la calle donde nació
Antonio López de Santana, que no lo digo como gloria porque no soy neoliberal. Si yo fuera neoliberal de los muchos que hay ahora, a lo mejor sería un timbre de gloria, ¿verdad? Uh-huh. Pero en la calle que entonces se llamaba, en mi parte, se llamaba 5 de Mayo. Y adelantito, era, yo no me acuerdo cómo se llamaba, Centro o algo así. Total que ahora toda la calle se llama Jalapeños Ilustres. Por mí no fue, pero por Santana, quién sabe. Y ahí también nació Santana, en esa calle. Entonces, en Jalapa hablamos. Yo acababa de salir del regazo materno, pues estaba yo con la abuela ahí para iniciarme en ir al kinder. ¿A qué horas van al kinder? A los 4 años, ¿verdad? Sí, 3, sí, 3, 4. 4, 5 años. Cada día más chavos, ¿no? Junto había una muchacha que salía así como de los libros para mí, rubia, de ojos claros. Y yo sentía algo por ella y no sabía yo qué. Entonces oía yo al mismo tiempo en la radio esta canción. Obviamente asocié a Isabelita con esa con muchacha, güerita. Con la rubia aquella. Uy, no, güerita, güerita es una cosa así. No, esta era una rubia en toda rubia, forma, rubia. Delgada, muy elegante, que quién sabe dónde trabajaría, y que al pasar me hacía cariñitos. Entonces mi fantasía era que yo era su príncipe, que era la princesa, y se hizo no sé cuento. Qué. Y esta era la canción de Isabelita, que es un vals y que es argentino, me parece, y uh-huh. que en la actualidad usted seguramente, abuelita, lo ha oído alguna vez. Yo digo más o menos cómo va la letra, y ahí ustedes la van captando. Para que nos pegamos de Isabelita. Sí, que con el internet y eso ya puedan saber que esta música existió y que es uh-huh. bellamente claro. familiar y llena de recuerdo. Adelante, maestros. Isabelita, a título informativo. A las 5 por Florida, muy bien vestida, pasa Isabel. Su silueta distinguida es perseguida como la miel, pues no hay hombre que al mirarla no se empeñe en conquistarla, pero nadie ha conseguido ser preferido por Isabel. Isabelita, peña bonita, figura exquisita, de gracia sin par. Isabelita, la calle palpita, la gente se agita al verla pasar. Y nadie sabe su fina y elegante, rosa fragante, pasa Isabel, va arrastrando tras su gracia y aristocracia todo un tropel, pues no hay hombre que al mirarla no le ofrezca conquistarla. Mas el príncipe soñado aún no ha llegado para Isabel. Isabelita, peña bonita, figura exquisita, de gracia sin par. Isabelita, la calle palpita, la gente se agita al verla pasar. A título informativo para investigadores. Ya sabemos quién es. Esta debe ser
de 1920. Sí, 20. Yo la oí ya muy entrado el siglo, desde luego. Pero era yo un niño, ya dije, casi de brazos. Dime que sí es un vals mexicano. Bellísimo. Esparso Sorteo. Adelante, Ana Luisa Méndez, si eres tan amable. Pero no me acuerdo ni cómo te vi. Pero sí te diré que yo me enamoré de esos tus lindos ojos y tus labios rojos que no olvidaré. Pero sí te diré
que yo me enamoré. De esos tus lindos ojos y tus labios rojos que no olvidaré. Oye esta canción que lleva alma, corazón y vida. Esas tres cositas nada más te doy. Porque no tengo fortuna, esas tres cosas te ofrezco. Alma, corazón y vida y nada más. Alma, conquistarte, corazón para quererte y vida para vivirla junto a ti. Alma, para conquistarte, corazón para quererte y vida para vivirla junto a ti. Aquella vez que yo te conocí, recuerdo aquella tarde, pero no me acuerdo ni cómo te vi. Pero sí te diré que yo me enamoré de esos tus lindos ojos y tus labios rojos que no olvidaré. Pero sí te diré que yo me enamoré de esos tus lindos ojos y tus labios rojos que no olvidaré. Oye esta canción que lleva alma, corazón y vida. Esas tres cositas nada más te doy. Porque no tengo fortuna, esas tres cosas te ofrezco. Alma, corazón y vida y nada más. Alma para conquistarte, corazón para quererte y vida para vivirla junto a ti. Alma para conquistarte, para quererte y vida para vivirla. Amigas, amigos, bueno, hemos presentado un programa dedicado a los valses. Muchas gracias, Ana Luisa Méndez. Gracias. Eres muy amable. Irma, con mi gratitud. Igualmente, porque estás, sí, con nosotros. Gracias. Y gracias, Irma. Gracias. Y gracias, Fabi. Eres muy amable. Muchas gracias. Gracias, señor. Paco placer. Barrón en el piano, Celso Duarte en el arpa, Gabriel Miranda en el acordeón, Valentín Solís en el contrabajo, César Solís y Julio López en la batería. No me faltó a nadie, ¿verdad? Bueno, no me digan. Y mi gratitud a todo el grupo técnico, del personal técnico, fíjate, ser antiguo. Yo tendría que decir el staff, no, pues digo el personal técnico. Y gracias al Canal 11 que acepta nuestro programa Añoranzas. Y aquí está eso que siempre suele ser un consejo que no pierdan ustedes: salud, dinero y, si se puede, amor. Claro. Tres cosas hay en la vida: salud, dinero y amor. El que tenga esas tres cosas, que le dé gracias a Dios. Pues con ellas uno vive libre de preocupación. Por eso pido que aprendan el refrán de esta canción. El que tenga un amor, que lo cuide, que lo cuide. La salud y la platita, que no la tire, que no la tire. Que guardar, eso conviene. Aquel que guarda siempre tiene. Que tenga un amor, que lo cuide, que lo cuide. La salud y la platita, que no la tire, que no la tire. Un gran amor he tenido y tanto en él me confié. Creí que un descuido pudo hacer.
el refrán de esta canción es que tenga un amor que lo cuide, que lo cuide. La salud y la platita, que no la tire, que no la tire. El que te